ani makan kafiru urwaw munafiqu diine kiɲɛbaw an da bɛna tila ka se aw fana ka janfa ma silamɛya kɔnɔna na ni aw b'a fɛ ka silamɛw bɛɛ lajɛlen kun don bala la ka application dɔ bɔ ko tawakal na ko mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen ka fɔ ko i bɛna taa hiji kɛ walima i bɛna taa umura kɛ ni application tɛ ka telefɔni na i ti don makan kɔnɔ i ti hiji kɛ i ti umura kɛ tawakal na o kɔrɔ ye di ni aw ɲininkara ko aw ka tawakal na kɔrɔ fɔ aw b'a fɔ ko mɔgɔw k'a fɔ ten dɔrɔn ko tawakal na ala aw y'aw wakilu sɛmɛ fɛn jumɛn de la aw ka diinɛ tiɲɛ in an t'a la ka bɔ ko aw b'a bɛɛ ka silamɛw bɛɛ lajɛlen kɛ musiriku ye ko aw ye aw kalifa don ibilisa la tawakal na ala faramason Amérique tawakal na ala faramason Israël an ti o la o munafikiya ani o musirikuya ani o bidiya waliya an ti o la aw ka tawakal na kɔrɔ fɔ an ye dɛ tawakal na alallahi an bɛ o dɔn an ye wakilu sɛmɛ Allahu ta'ala la an b'o kɔrɔ dɔn mais tawakal na te fo aw b'a fɛ ka wajibiya bɛɛ lajɛlen kan ko mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen n'i bɛ taa hiji la e ka tawakal na application don i ka telefɔni kɔnɔ maa dama ni o ti i la n'o ye PC min bɛ yen ni o b'a fɛ ne ka wajibiya don buna hadamaden bɛɛ lajɛlen na musurukuya de don filankafiya de don kafiru ani munafiqu ni yahude ni nanzaraw o b'a fɛ ka silamɛw bɛɛ lajɛlen koro u ka tugu shaytana kɔ jakoya u ka tugu ka faramansɔn in ka jakoya n'u ye u ka soba tɔn min bɛ yen u ka tugu o kan jakoya la a y'a dɔn ka fɔ ko tawakal na application min filɛ nin ye n'a bɔlen don sisan ka fɔ ko taali ɲɛ hijiden kelen o kelen n'i bɛ don Maka i bɛ taa umra la i ti don abada fo tawakal na ka kɛ i bolo n'i ko tawakal na ala la i ye wakilu sɛmɛ Allahu ta'ala la u b'a fɔ ko ayi ko o tɛ dɛ ko i kana fɔ ko ala ko i k'a fɔ dɔrɔn ko tawakal na an ma nin faamu wa an tɛna faamu yɛrɛ filankafoya baara de don musurukuya baara de don ka fɔ ko shaytana n'o ye faramason américain de y'a f'u ɲɛna ka fɔ ko u ka nin application in dilan walasa u ka silama bɛɛ lajɛlen sɔrɔ n'u k'u kɛ musuruku filakafow ye n'u k'u surundu jahanama kɔnɔna na o de kama tawakal na application bɔra a y'a dɔn ka fɔ ko an bɛna na tila ka kuma kan an ti tubabu ka janfa na an ti Maka urwaw ka diinɛ tiɲɛ in na an t'a la silama bɛɛ lajɛlen ka wele k'u jɔ u ye Maka fɛn caman yɛlɛma si caman min tun bɛ Maka shaytana bonyɔrɔ min tun bɛ yen ka fɔ ko bɔlɔ min tun bɛ o yɔrɔ la ni mɔgɔw bɛ shaytana bon u ye o bɔlɔ u y'o bɔ ni ka taa a bila Arafa kɛnɛ kan ka bɔ ko mɔgɔw k'o kɛ lahɔrɔma ɲini yɔrɔ ye ne ka sɔrɔ ka muso ka musoya ni k'o bila shaytana bonyɔrɔ la nin bɛɛ lajɛlen ye janfaw de ye silamɛya kan ka d'a kan o pyramide ɲɔgɔnna de bɛ Faransi o ɲɔgɔnna de bɛ Amérique n'o ye ka fɔ ko bɔlɔlama min bɛ yen tan ni ale de tun bɛ shaytana bonyɔrɔ la fɔlɔ o ɲɔgɔnna de bɛ Faransi kɔnɔ o ɲɔgɔnna de bɛ ayiwa États-Unis n'o ye o faramason o kɔgɔlen bɛ yɔrɔ o yɔrɔ o pyramides de bɛ yen u ye o de yira ka fɔ ko walasa maaw kana na miiri ka fɔ ko shaytana fɛn de don o la o y'a bɔ ne ka taa bila Arafa yɔrɔ la ko mɔgɔw ka a barika ɲini ko mɔgɔw ka lahɔrɔma ɲini ne ka sɔrɔ ka fɛn ne dɔ n'u k'o bila shaytana bonyɔrɔ la ni k'a falen tan cogo la mun de la aw b'o kɛ Maka urwaw a y'a dɔn ka fɔ ko n'aw ma tuubi ka segin Allahu ta'ala ma aw segin Allahu ta'ala ka diinɛ tiɲɛ dɛ ala de ko kuranna kɔnɔ wallahu mutimmu nurihi walau karahal kafirun Allahu ta'ala b'a ka diinɛ in dafa hali n'a ma diya kafiru ye aw b'a la k'aw ka fɛɛrɛw n'aw ka dabalijuguw tigɛ silamɛw kama walasa ka ala ka diinɛ tiɲɛ aw ti se dɛ i n'a fɔ Allahu ta'ala y'a fɔ cogo min na kuranna kɔnɔ wa makaru wa makara Allahu wallahu khairul makirin aw ti se wa maa min tɛ aw ye aw ti se Firawunaw tɛmɛna yan Namuruduw tɛmɛna yan k'u bɛna essayer ka ala ka diinɛ tiɲɛ o dɛsɛra Abi Lahabiw tɛmɛna yan Aba Jahaliw tɛmɛna yan u ka fanga tun ka bon ni aw ta ye u ka lɔnni tun ka bon ni aw ta ye u ka se tun ka bon ni aw ye u dɛsɛra ka Allahu ta'ala ka diinɛ in ka tomi kelen bɔ a la wa aw ti se a ye tɛmɛ n'a ye aw ka fɛɛrɛw n'aw ka namaraw n'aw ka janfaw an b'a bɛɛ lajɛlen kalama an bɛna n'a ye dɔɔnin tawakal na an bɛna n'a application ye ani makan kafiru urwaw munafiqu diinɛ tiɲɛbaw an da bɛna tila ka se aw fana ka janfa ma silamɛya kɔnɔ